Maka ulôn tuan siap lôn peutaruhkan watée walau dalam kondisi kureueng sehat, teutap lôn langkah. Nyang mudah-mudahan keuhadiran lôn bak malam nyoe, nyang peurtama adalah peujeuet keu saboh teumpat nyang lôn beureukat bak gurée bak teumpat nyoe nyang peureunah jigidang lé aneuk yatim. Bak teumpat nyoe adalah teumpat wara-wiri nyang peunoh tapak deungon aneuëk-aneuëk nyang beuet. Bak teumpat nyoe nyang peunoh tapak ureuëng-ureuëng nyang jroh. Mudah-mudahan lé Allah Subhanahu wa Taala meugeubri keubeureukatan keupada ulôn tuan, begitu pula geutanyoe nyang hadir bak malam nyang beubahgia nyoe. Kareuna dayah meunyoe tapeusabe jih ngon teumpat nyang laén, teumpat nyang mulia dalam donya adalah masjid. Teumpat nyang mulia dalam donya adalah meulasah. Teumpat nyang mulia dalam donya adalah teumpat nyang bak teumpat nyan tieb watée dan tieb saát inan iteubiet su, iteubiet kalimat zikir-zikir, meumuja dan meumuji Allah Subhanahu wa Taala, hana pat tandeng teumpat nyan ngon teumpat-teumpat nyang laén. Maka gurée geutanyoe nyang ka geupeubuet buet nyoe nyang buet nyang that mulia. Maka bak malam nyoe adalah peunutupan geuma bulan Muharram, nyang mungken insya Allah malam nyoe meunyoe kon malam 29 Muharram ataupun malam 30. Hana taseuôt malam 30. Berarti meunyoe malam nyoe malam 30, malam singoh ka itamong 1, mubuet. Pupuk 1 Syakban laju. Ah, Safar. Ka lheueh laju neuhah droeneuh. Ka. Maka geupeugah lé Nabi dalam saboh kitab, "Khaslatani la syai'a afdalu minhuma." Tapeugah nyoe lé biôk dang-dang tatamong dalam Muharram. Karena bila geutanyoe taceuritakan peristiwa Muharram nyoe habéh hana watée simalam. Pakon peristiwa dalam buleuen Muharram nyoe jai that-that. Peristiwa lam buleuen Muharram teumasok diterimanya taubat Nabi Allah Adam alaihi salam watée lheueh neupeutrön dalam syeuruga Nabi geutanyoe, Nabi Adam ngon Siti Hawa. Selanjutnya peristiwa Muharram bila geutanyoe neuceuritakan peristiwa Nabi Allah Nuh alaihi salam. Berlabuh kapalnya Nabi Allah Nuh alaihi salam pula bak 10 Muharram di Bukit Judi. Selanjutnya adalah peristiwa Nabi Allah Musa alaihi salam pula terjadi bak 10 Muharram. Maka lewat Nabi Allah Musa bak neupeukoh laôt daripada keujaran Fir'aun laknatillah bak 10 Muharram. Pula Nabi Allah Yusuf alaihi salam tamong dalam peunjara 7 thon lamanya akibat terjadi keukejian tutoe, maka bak watée nyan adalah dibebaskan daripada peunjara Nabi Allah Yusuf pula bak 10 Muharram. Maka peristiwa 10 Muharram Teungku jai that-that lom apabila taceurita hana habéh-habéh. Maka eunteuk akan taceukot di biôk sapat, akan tapeugah bapak nyang keunong. Maka sebelumnya, buet nyang ka geupeugét lé gurée geutanyoe inoe, nyoe cit deungoe lé biôk dang-dang tatamong dalam buleuen Muharram. Lam hadis Nabi neupeugah, "Khaslatani la syai'a afdalu minhuma." Dua peukara buet nyang jipeubuet lé manusia nyang hana pat tandeng amalan deungon amal-amal laén nyang paleng rayeuk. Dua boh buet nyang jipeubuet lé manusia nyang hana ngon tandeng pahala amal ibadah ngon buet nyang laén dalam donya. Nyang peurtama, al-imanu billah. Nyang peurtama, iman keupada Allah. Leubeh-leubeh peuiman ureuëng keupada Allah. Nyoe buet nyang hana ngon pat tatandeng dan taboh tamsilan ngon buet nyang laén. Raya that pahala haji, raya that pahala rateb, raya that pahala seudeukah, raya that pahala nyang laén-laén, pahala nyang leubeh rayeuk adalah buet peuiman ureuëng keupada Allah, leubeh-leubeh masa akhé-akhé zameun bak masa jinoe. Uroe nyoe, buet peuiman ureuëng keupada Allah bak akhé-akhé zameun bak masa jinoe hana mandum manusia mampu beuristiqamah. Uroe nyoe, takalon generasi uroe nyoe. Generasi uroe nyoe, Teungku. Tatem peuiman keupada Allah, hai tem beuet. Uroe nyoe buet peuiman ureuëng keupada Allah hana saban lagée ureuëng awai. Ureuëng awai mudah geupeuiman ureuëng keupada Allah, televisi hana. Listrik poh 10 kai pulon. HP hana. Sapeue alat peurmainan hana. Kafe-kafe hana jameun. Uroe nyoe dum meusipreuk kafe di Aceh. Teumpat peularian ureuëng daripada buet keubaikan uroe nyoe meutanom le. Awai hana meuhojah ureuëng, teuh hana geujak seumbahyang, geuneuk duek bak keudè hana u lampu. Teuh hana geuneuk jak beuet. Generasi geutanyoe uroe nyoe ineuk peulaloe droe hana ineuk jak beuet. Hana wifi jameun, hana pat meu'en game. Uroe nyoe bahkan na keudè-keudè teuteuntu di Aceh nyang khusus hinan iteurimong aneuëk miet di bawah umur. Lheueh mugreb ka ijak, ijok kode wifi, imeu'en game, imeu'en judi online, imeu'en permainan-permainan aplikasi nyang iseudiakan lé lawan Islam. Hana ureuëng uroe nyoe nyang geujak kheun nyan aneuëk miet di bawah umur mulai poh 10 uroe sampai keu poh 10 malam. Mulai beungoh sampai poh 10 uroe na sikula hinan aneuëk miet. Mulai beungoh sampai keu poh 12 na sikula tingkat SMP. Mulai beungoh sampai keu poh 2 na sikula tingkat SMA. Mulai lheueh mugreb teungku sampai keu poh 11 malam hinan na peungajian lagée geupeugah lé Walid bunoe sampai poh 10 teungoh 11. Mustinya, meunyoe sidroe ureuëng, mustinya, meunyoe na manusia nyang jiseumiké keupada agama, aneuëk nyoe bék jiteurimong bak teumpat nyang lagée nyan kareuna ijih teungoh jam dalam beulajar. Tapi uroe nyoe soe nyang akan tegur? Tapi uroe nyoe soe nyang akan pakoe keupada generasi geutanyoe? Neujak kheueh sigoe-goe mi neukalon bak keudè kupi uroe nyoe. Meunyoe ayah ihom lah hék geukeureuja watée uroe, geuduek geujak jieb teh dingin meusaboh, geujak peupah masalah program keureuja keu singoh uroe mangat na ngon geupuwoe nafakah. Oke, hana masalah. Sabab sidroe ayah gobnyan gohlom geumeukawen ka lheueh geubeuet awai gobnyan. Teutapi uroe nyoe generasi aneuëk miet nyang tingkat SD, SMP, SMA, na teumpat-teumpat khusus nyang jiseudiakan bahkan lantai-lantai dua umum uroe nyoe di Aceh. Kon bak teumpat teungku mantong, bak teumpat kamoe, bak teumpat ureuëng laén hampir sama. Dipeugét lantai dua keudeh supaya bék meuganggu. Hideh meusapat aneuëk kuliah inong ngon agam. Lheueh mugreb jiék, singoh beungoh jitreun. Dumpeue barang, dumpeue bahan makanan nyang deuk tinggai peusan, ipeuék sagai keudeh watée. Tapi hana ureuëng nyang peureunah tham. Ikah pat tinggai. Hana peureunah ureuëng nyang peureunah tanyong. Ka poh 12 gata aneuëk dara bék lé meuwot-wot hinan keudeh. Hana peureunah ureuëng nyang tegur lé bak saát jinoe. Walaupun na sidroe-droe sapat nyang ureuëng tegur, teutapi kalah deungon ureuëng-ureuëng nyang menyediakan teumpat, sehingga bék jeuet lé geutamong ureuëng nyang tegur. Dinoe ka, jangankan untuk ineuk peuiman ureuëng, malah generasi uroe nyoe turut hampir bersama-sama dengan alasan cari makan, dengan alasan mita raseuki bacut. Tapi sayang, generasi tinggal terjadi pembodohan. Maka geukheun lé ureuëng awai, "Sisun-sun bacut meukeusut rab hase, jipreh-preh teungeut, jineuk peukafé, dum ureuëng benci agama Islam. Luwa ngon dalam jiprang meubura, luwa jipiret dalam jikuran, meumacam-macam jiba peusuna." Uroe nyoe luwa na ureuëng, dalam na ureuëng jipeurusak agama. Maka uroe nyoe gurée tanyoe geutinggai gampông, geutinggai aktivitas. Kamoe teungku-teungku seubeutôi jih teungku peureulée sibutuh waktu istirahat. Tapi sakét bacut payah peuteun, treun u balée, kontrol aneuëk generasi. Keupakon? Supaya ata nyoe beutateupeue lé geutanyoe nyang bahwa peujuangan peuiman ureuëng tidak mudah. Nan deungoe lé mantong peue hana? Nah, peuiman ureuëng sulet. Ka saboh, nyoe buet nyang paleng geucinta lé Rasulullah. Amal ibadah nyang paleng rayeuk adalah al-imanu billah, iman ureuëng deungon Allah, hana pat ngon tandeng. Maka bunoe na lôn kalon hinoe na perlombaan, na perlombaan iktikeuet 50, na perlombaan azan, na perlombaan cerdas cermat, na perlombaan pidato, na perlombaan, ulôn roh bunoe saboh teuk. Baca kitab. Ya, nyoe jelas-jelas buet peuiman bansa, karena deungon generasi nyoe nyang tapulang nanggroe tapeujaroe agama bak saboh masa. Kinebayang meunyoe bak masa jinoe, generasi jinoe nyang buet-buet bunoe tapeulomba azan, hana geupeugét perlombaan lé gurée geutanyoe, lé wali beuseureuta gurée-gurée hinoe. Ci neubayangkan, tanyoe mantong lôn kalon, lôn simak tanyoe watée lôn deungoe. Nyang meurumpok juara bék na salah lôn, sang nyang le iwoe juara tanyoe gampông Sawang, ya. Nyoe peue gampông? Sawang. Oh, Sawang nyang di tanyoe. Rab salah peugah. Nyoe hana sulit-sulit malam nyoe. Tiada dusta di antara kita. Meukeue-keue laju. Ya kan? Ya. Rupa jih meunoe, Teungku. Dayah bisa juga kita ibaratkan adalah tibak bak mamplam madu. Ipo geulunti, lôn kalon bunoe ipuwoe juara, ikeudeh lé geulunti pandrah dua boh bui-bui raya. Po i Sawang lheueh aneuk mamplam. Ipuplueng lé geulunti blang birah, lôn deungoe bék na salah, si saboh kaka ka ipuplueng dua boh. Ha, cok lheueh. Oh, lom ipuplueng, bék na tapeugah lah. Meunan-meunan, rupa jih Teungku dayah bila taibaratkan tibak bak mamplam, oke juga. Tapi nyang peureulée geutanyoe peugah, tanyoe bék lonton geulunti pot. Bék lonton geulunti. Bék hék tasalôb boh keulengkeng nyan Teungku mulai manyak, bék ipajoh di meulatang, salôb, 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 begitu panen ka ipuplueng gampông gob hai teunginggi. Buna geutanyoe sinoe bijéh-bijéh nyang unggul meupadub droe. Teubeutôi jih harapan geutanyoe nyoe keu nyoe. Nyoe meunyoe reutak-reutak nyang tapeulomba azan bunoe Teungku, hana geupeulomba lé gurée. Ci bayangkan Aceh 10 thon, 20 thon tu ukeue. Kon tingkat Teungku, hana lé ureuëng azan di meulasah. Tée tajak u meulasah Teungku, ka meutarek pita kuneng, awas, meulasah ini sudah disita oleh bank. Ka ipeugala meulasah. Tacok manyét Teungku tapuplueng bak kubu, bak bom umum, hideh pih ka itarek pita, awas. Lokasi makbarah ini sudah digadaikan, ka geupubloe. Imanyét iduek lam kurunda ka iteungoh jeuem, iceunggok sigoe, peue hana pat treun bang até awoe lam keulayi. Kheun lé manyét, "Eh, RBT aja kupi lom jini, nyan tawoe lom nyoe." Mustahil, tidak akan mustahil. Meunyoe generasi nyoe uroe nyoe Teungku hana tacetus, generasi nyoe uroe nyoe hana tapeusiap, generasi nyoe uroe nyoe hana handal, mudah hancur, dihembus oleh angin, mudah lentur dan luntur. Bak saboh masa, Aceh memang tinggal Aceh, tapi uroe nyoe ingat, uroe nyoe kalon, uroe nyoe saksikan bagaimana sudah Aceh mulai awai sampai uroe nyoe. Na umong droeneuh uroe nyoe 50 nyang tuha-tuha, na umong droeneuh 60 uroe nyoe tuha-tuha. Mulai droeneuh umong awai beureujeih tingkat tamat SD, SMP, SMA, sampoe uroe nyoe kiban ka Aceh uroe nyoe. Aneuk miet. Lai poh 10 geupeugah Walid bunoe, nyoe ka geutamah watée beuet teungoh jeuem teuk, teungoh 11. Latih wali murid. Kamén tamah-tamah Walid. Awai poh 10 beuet nyoe ka teungoh 11, kamén tamah-tamah Walid. Walid hana muphom, geupike aneuk lôn hana ikeureuja PR di rumoh. Ijak sikula uroe malam ipeugét PR sampai poh 12. Ukeue geutamah lom geupeugah lé Walid supaya bék biôh takheun kitab kabeh watée. Tamah watée biôh teuk. Geuseuôt idéh likot gobnyan, peue neupeuék teungoh jeuem Walid. Neupeuék jih watée beulajar, piôh jih sampoe geuyue sangkakala. Meunyoe keu agama, nyan keuh meubarô. Watée singoh takalon teungku generasi nyoe teungku, nyang tapulang nanggroe tapeujaroe agama, meubarô teureulôh nyan barô tarô. Ie mata darah, sayang Aceh nyoe hana lé. Jangankan untuk Aceh, keluarganya sendiri tidak bisa diatur. Kini kalon uroe nyoe. Eh? Uroe nyoe keluarga droe, droe keu droe. Yah uroe nyoe hana geuturi lé droe geuh sebagai yah. Nyoe nyang aneh lom. Mak uroe nyoe di Aceh na nyang hana geuturi droe geuh, gobnyan sidroe mak nyang pernah melahirkan sidroe bayi dari saboh jalan nyang paleng jroh di sisi Allah nyang dinamakan dengan rahim, tapi geusia-siakan. Sehingga na ma uroe nyoe teungku nyang ba aneuk dua boh lhée boh bak supermarket, iyue som sabon-sabon nyang lam kantong aneuk, pasoe pampers-pampers singoh nyan lam daster, jeuet keu keuluwarga pancuri. Nyoe ka keujadian di Aceh. Aneuk nyang geupeulahé keu droe seundiri. Yah, uroe nyoe, jak mita raseuki geujak u laôt. Geuék lam glé teungku, siuroe 15 goe geureutak lé rimueng geuwoe lé. Geujak u laôt teungku deungon ombak, igob reubabah. Iteubiet mutah geuh rot punggong jipo bak geumita raseuki. Tapi uroe nyoe peue, lheueh mugreb dayah ka na, pesantren ka le, teungku ka siap geugleng gaki lam tanoh untuk geupeubeuet geupeucarông aneuk bansa. Tapi lheueh mugreb mantong peuduek aneuk, mantong duek peurumoh, mantong nonton TV, mantong nonton sinetron Tujoh Serigala, lapan ngon gobnyan. Yah serigala di barang. Na teubayang sidroe yah uroe nyoe nyang akan geupeutanggong jaweueb di hadapan Allah singoh. Na teubayang geutanyoe sidroe ma akan geupeutanggong jaweueb singoh putra nyang ka lheueh tapeulahé. Na teubayang uroe nyoe nyan singoh awak duek bak ulée geutanyoe nyang akan jipeuintat geutanyoe watée keuneuk sukreut mawöt. Na teubayang ta akan taéh meuribée thon dalam kubu singoh igob troh bingkisan oleh-oleh seulalu ikirém tieb malam Jumat. Pahala beuet, pahala ratéb, pahala aneuk nyang jipeubuet göt lom singoh watée malém. Geupike gobnyan taéh lam kubu idéh, geupike gobnyan lagée taéh bak halte. Alah hai bangai. Nyan taéh bak halte nyoe, taéh ureuëng geusé teubeudôh. Keuneuk tadroe nyoe ata peumeurintah dan usaha sapo. Lam kubu singoh idéh teungku. Cukôp le ureuëng uroe nyoe teungku. Ma uroe nyoe lam kubu, yah uroe nyoe lam kubu, nyang geumeuhôi bantu, geuhôi aneuk meutaôh-taôh keunoe u donya geulakée bantu. Tapi apalah daya, karena alat pendengaran melalui ilmiah. Aneuk nyang hana iéleumé, han deuh jideungoe jeuritan ma nyang na lam kubu. Aneuk nyang hana iéleumé, han deuh jideungoe jeuritan yah nyang teungoh geulakée bantu dalam kubu, meulainkan ureuëng nyang na mata até nyang geubuka mata iéleumé di Allah Taala, ureuëng nyan lah nyang deuh deungoe. Uroe nyoe ureuëng syik geutanyoe, andai deuh tadeungoe lam kubu ubena nyan teungku, dit na le kubu gampông tanyoe. Meunyoe deuh tadeungoe, uroe nyoe teungku han teungeut bak taéh, han jeuet tapeugah haba geutanyoe, uroe nyoe peunoh deungon suara-suara mereka lakée bantu. Bantu, oh aneuk peumata bantu, tulông. Oh aneuk peumata tulông, kamoe takli taranggong, hana lé soe kira, ingat, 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 taingat si geutu. Ingat, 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 taingat keu azeub kubu. Lumpat sakét jisupet lé kubu, hana soe lé deungoe, hana soe lé bantu. Ingat, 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 taingat si geutu, aneuk saboh dua, beuna neujok bak teungku. Hadirin wal hadirat, ibu bapak sekalian yang berbahagia, peuiman ureuëng kepada Allah buet nyang paleng jroh. Ka saboh. Deungoe lé siat teuk. Nyang keudua, buet nyang paleng le pahala nyang hana pat tandeng, amal ibadah. Wan naf'u lil muslimin. Buet bi manfaat keupada ureuëng Islam nyang laén. Nyoe dayah nyang ka beurdiri nyoe, nyang malam nyoe judul dayah, karena dayah nyoe. Nyan ya preh pantôn Bik Maria malam nyoe hana. Hana pantôn Bik Maria, awak-awak keu garang mingai. Hai. Wan naf'u lil muslimin, buet bi manfaat keupada ureuëng Islam nyang laén, nyoe hana pat ngon tandeng pahala jih. Dah. Pecahan daripada wan naf'u lil muslimin bil makal. Bil makal nyoe adalah bi manfaat keupada ureuëng Islam nyang laén deungon wak peugah-peugah keu agama sehingga meuubah ureuëng. Waled geuteumeubeuet inoe ngon keuluwarga beuseureuta gurée-gurée inoe. Na geubi manfaat ngon babah geupeuseulamat ureuëng bak donya keu akhirat peue hana? Nah, jawabannya, buet nyoe buet sangat mulia. Rasulullah geuakui buet nyoe. Kamoe nyang dayah-dayah, ulôn tuan teungku na si aneuk miet idéh padub droe balée. Buet seumeubeuet nyoe kon buet mangat, nyoe ka kubuka rahsia. Hana mangat buet seumeubeuet nyoe ka kubuka rahsia. Bibée peugah-peugah bak gob. Peugah jeuet sidroe dua. Meukeusut jih bèk le-le that, asai ka na 500 ka jeuet. Na mangat, meunyoe pike keu mangat, hana mangat. Kiban cara mangat deungon bu bak jaroe teungoh tapajoh bu, teungku ka isurak aneuk miet di balée, ci neupike sigoe. Lôn kadang-kadang sigoe-goe siban lôn woe ka meusti lagée nyoe lagée jih, nyoe kon peugah-peugah. Ka jiklik balée nyoe, teungku ka jikhém balée jih, di balée jih ka ibuliet ijakrong ka imeu'en bola. Na nyang timbak-timbak cicak, na nyang poh-poh cicak, tueng lé beureutoh lampu, ka rugoe kée lom. Hai teumé dong péng kuat dakwah. Nyoe ilée nyang lôn nak peugah keu hana mangat, tapi pakon meubuet? Enteuk na jawaban ku keu bèk na woe ilée reuloh gob teungku. Talawét nyoe sibuk lom-lom salah teungku, salah teungku sikrek. Ka habéh di droeneuh, nyan ka teungeut neuh éh droeneuh meugrong-grong teungeut jeuet Pulo Sumatera. Tamong oh, aju. Ka. Hana mangat. Teungoh tamat bu inoe ka iklik idéh, "Teungku, iji poh lom." Bèk ka poh-poh gob. Hana teungku, sigoe tok itu. Ka teungoh. Duek aju, beuet aju, tatamong dalam. Idéh sagoe jih ka iklik lom. Jih mirama iklik. Meunyoe roh lôn lampu sigoe ngon iklik jih teungku, kon jih mantong payah grob teungku, lagée udeueng maté ginci ateueh ateueng ditiek-tiek mandum. Iklik lagée meuponcong meunan. Keupeue ka klik? Teungku, iji ipuréh lôn nyang peurtama, nyang keudua teungku ipeucong guntoe. Nyoe kamoe nyang hadapi nyoe. Nak tanyong bak droe, na mangat seumeubeuet. Watée tajak keunan ka mantong bée geuntot bacut teuk tinggai. Kon ka roh geutanyoe com, na mangat seumeubeuet. Meuteumé com geuntot aneuk droe kan. Eunteuk kira-kira karab toh beuet, karab toh beuet teungku nyang balée nyan ya ubit-ubit that, nyan ka jeuet woe, hana payah seumayang jamaah. Bak lôn na lôn peugét balée saboh khusus hana payah seumayang jamaah. Nyan muphom jih kon bak dayah lôn eunteuk jeuet hana wajéb seumayang, kon meunan muphom. Keupeue tayue seumayang teungoh batée 10 boh simalam beureutoh. Nyang gayong nyang murah-murah nyan teungku, na nyang gohlom icrông ié ikhob lé sigoe. Gudung. Ijak blah deh, gudung. Deungon icok batée nyoe irham ngon geuh. Icok roh deh, tung. Icok roh nyoe, tung deh, tung deh. Ijak saboh teuk teungku nyang aki bé tapak pingan gajah. Gudung. Teubiet tanyoe singoh beungoh, tatanyong bak ureuëng laén, "Hai, batée nyoe ka lé, bukon malém ublom teuh. Batée barô peue ka ipeutamong keudeh lam jép. Peue ipeutamong Teungku, ka jeuet timang keu brok-brok, abéh hancô lu." Peue ipeugöt, bèk tanyong Teungku. Nyoe Teungku. Nyang episode nyang terakhir nyang karab woe poh 11, nyan laén. Bagian pupa-pupa silop gob bèk krek saho. Oh, paléng. Itu lagi si, pupa krek krek, si, pupa krek krek. Tirai plueng Teungku, iteumé teukui Teungku, ipeulheueh angén di tangen ngon di dua boh Teungku. Na mangat jih Teungku? Hana. Hék jih Teungku. Man pakon meupeubuet kamoe ata nyan? Karena Rasulullah neupeugah, buet nyang mulia adalah wan naf'u lil muslimin, buet bri manfaat kepada ureuëng Islam nyang laén supaya ngat terarah dalam agama. Meunyoe aneuk nyoe hana geupeuduli lé gurée, meunyoe aneuk nyoe han geutem pakoe lé Teungku, coba bayangkan siapa yang mengikut andil kembali. Buka, meunyoe tampakat di Aceh uroe nyoe tatôb dayah ubena mandum. Ho ni, timak lé siat. Meunyoe tampakat di Aceh uroe nyoe tatôb dayah meusaboh Aceh. Tapeudeuh aneuk nyoe tajok mandum supaya ngat malém nibak sikula mulai SD sampai fakultas. Ék malém hinan? Hai tem, pakon? Karena hinan pelajaran umum. Uroe nyoe dayah nyang khusus, nyang ka geubuka khusus keu agama. Sehingga Rasulullah neupeugah, peue neupeugah, "Man salaka tariqan," sibarang gasoe ituntut saboh salan jalan keubaikan, ibeudôh di hayôn tapak, ibeudôh i api jaroe, iseutôt jalan keubaikan, jak mita iéleumé bak teumpat nyan. Bak ujong daripada hadis nyoe, peue geupeugah, "Sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Ureuëng nyan secara hakikat droe ka iseutôt jalan jak lam syeuruga. Allah akan mempermudah jalan menujunya ke syurga. Nyoe jalan lam syeuruga. Iron kan tiji keureutah nyan pun nak jak lam syeuruga. Ha, duek lé, bèk awai that jak. Saban tapeugah syeuruga laju geujak. Nyan ban yakin ureuëng nyoe. Bukan nyoe jak tueng ié jeuet jak. Kamoe hana meudoh-doh inoe. Bagah habéh ureuëng droe woe, bagah beutreun lom. Kamoe kan politik cit. Nyoe nyang tapulang nanggroe tapeujaroe agama singoh. Aneuk-aneuk nyoe nyang akan mat andil. Masjid tabuka uroe nyoe di Aceh Teungku cukup meugah-meugah. Pat toh na masjid uroe nyoe Teungku nyang hana lagak di Aceh? Hana. Bila tajak u Jawa Teungku, masjid Teungku saboh sapat sagai nyang lagak Teungku lam kota. U gampông Teungku masjid mantong triplek di Jawa. Tajak u gampông gob Teungku takalon masjid, daerah-daerah gob masjid mantong kureueng. Di Aceh hana cilét-cilét. Di Aceh, daerah Langkahan lôn jak dakwah lôn tanyong Teungku, daerah Langkahan. Langkahan Aceh Utara. Gampông bèk na salah ulôn tuan, gampông nyan desa Kecamatan Langkahan 33 boh. Masjid 37 boh kecamatan nyan. Gampông desa 33, masjid 37 boh. Le masjid ngon desa. Kuku singoh takot ilong meunoe. Takot le masjid ngon ureuëng, ka meuramah nyang atik-atik. Lagèe ureuëng meukat uroe nyoe Teungku. Lang-lang kubang ka idong keudè saboh. Lang-lang paya uroe nyoe ka idong keudè. Boh junan keudè paya. Lang-lang trieng uroe nyoe, meutamah lam trieng uroe nyoe, meutamah maju keudè. Meutamah lam seupôt, meutamah maju keudè. Beureukoh ijeuet jak ureuëng. Maka kuku singoh nyoe, nyoe keu nyoe, keupeue teumasjid? Meunyoe memang generasi hana. Lôn ureuëng jak bak jalan. Peungalaman lôn peugah. Na nyang ureuëng adan Teungku cukôp tuha ka bak masjid Teungku. Nyoe generasi Aceh meuhana teudidik uroe nyoe, kon uku singoh ureuëng tuha adan, uku hana lé ureuëng adan. Peugah jeuet barang kapeue. Uroe nyoe na nyang masjid Teungku hana peugöt jamaah. Masjid na nyang hana peugöt jamaah uroe nyoe. Artinya hana peugöt jamaah ban limong boh watèe. Han beudeh di Teungku jak. Berbeda ngon masjid-masjid nyang daerah-daerah barat keudeh watèe tajak. Meulaboh, Blang Pidie keudeh daerah-daerah jih berbeda. Nyan meulasah awaknyan, hi masjid awaknyan. Karena awak hideh hana ipeugöt meulasah, masjid langsung. Geutanyoe masjid na, meulasah na. Padub goe ka uroe nyoe di Aceh Teungku tabalek nan meulasah. Awai teuingat lôn nan meulasah di Aceh Teungku kon meulasah Teungku. MLS meutuléh. Meulasah, nan jameun Teungku meulasah meutuléh. Dudoe Teungku thôn 80 watèe balek lom Teungku, kon lé MLS. Meulasah peue cit MNS, jeuet keu meunasah. Nyoe keuh meunyoe aneuk miet han item lé jak beuet bak dayah, kon lé meulasah, kon lé meunasah, payah taboh nan meunan soh, abéh soh meunan. Meunan soh. Suboh geuteubiet ureueng tuha dua droe rot binéh neuheun, geuazan meulhèe, meunoe ka bungkôk ureueng gobnyan geujak rot ateueh neuheun. Ikheun lé udeueng panamé nyang na dalam neuheun, yeh ngon kaya azan. Meunoe ka jingkok, tungkat geutôb, lhèe geutamah tungkat-tungkat, nanam geuh. Geubeudôh geucok tungkat, geuteu'ék u seumeujid, geupeudong bak taméh, geutamah taméh lhèe boh, nam sikureueng geuh, ngon taméh. Pokok jih meunyoe ineuk treun geulanteue, icok ureueng, iseulamat tungkat. Meunoe ka jaroe geumat miet Teungku. Allah Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Abéh azan tiga. Mulai Allahu Akbar, hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Boh pun tahôi teuma, pane ramé ureueng jak lom. Hana lé generasi nyang akan peumakmu nanggroe, hana lé generasi nyang akan peumakmu masjid, hana lé generasi nyang akan galak keu agama. Lheueh geuazan, geubeudôh nèk nyan sidroe teuk, geupeudong tungkat, teuh ngaku meuseulaweuet geuh. Geucok meuseulaweuet jih geuh nyan. Allahumma shalli ala sayyidina. Ka geuteumadiah nyan, di geudeupeu lheueh nyan meuninggai geuh. Beudôh ureueng likot geukamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abéh geukamat, geubeudôh geudong lhèe geuh. Geumusu anggot raya supaya ngat lahé syiar Islam ngat ideungoe lé ureueng i luwa seumeujid, padahai tok lhèe geuh sagai. Muharram, saf beulurus. Baik saf pertama maupun saf kedua beulurus. Saf keulhèe beulurus. Jak malaikat geumat bak ulèe, pat saf nyang keulhèe mat. Buet peungeut publik. Geubeudôh Teungku geubaca ayat meutu'éh-tu'éh, nama jih ureueng tuha, pat ék geutran lom Teungku hana lé lafa. Allahu Akbar. Alhamdulillahi rab, hi rab, hi rab. Lhèe goe geutarek lafa bak hi rab. Gobnyan mantong hi rab, jamaah ka iplu. Alamin, igoe tan lé ka ipo sineuk, bak ujong keudeh waladdallin. Igoe han thét. Nyoe uroe nyoe realita nyang teuceurita nyoe. Dit na ureueng adan, dit na ureueng dong imum. Hana, lé moto duit. Han kupatéh Teungku, moto minyeuk moto lôn, watèe lôn dakwah lôn ba na tiga. Meunyoe han teumé saboh meuseujid ngon dua boh meuseujid, oh noe koh lôn. Ilôn abak ka kutupat meuseujid-meuseujid nyang meunan. Tapi bak kuwét, tinggai kulum. Nyang bak kupeugah. Nyoe uroe nyoe. Meupeugah di agama han lé maju. Meutakheun keu hadis meutao-tao, "Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih." Agama Islam leubeh manyang hana ngon tandeng agama nyang laén. Tapeugah agama Islam cukôp manyang, meuhan teutrép manyang, beupané manyang. Pamflet sagai beuraya-raya di utak lôn. Sibarang kasoe nyang iseumayang, ka ipeudong agama. Sibarang kasoe nyang hana iseumayang, ka ipeuruntoh agama. I rumoh 10 teulam kaka, dua nyang na beudôh suboh, lapan nyang tan seumbahyang, dua peudong agama, lapan tukang blinder agama. Penyangga agama, ramé awak reuloh awak peudong. Nyoe nyang peureulèe tateuntèe. Peugah dah maju. Teukeudi yo Teungku Safa, habéh nyoe Teungku itamong lom Ramadan, troh lam Ramadan Teungku nyan pih nan malam phon traweh peunoh ureueng, malam keudua gadôh Teungku Imum, malam keulhèe gadôh sila kuci, malam keupeuet gadôh celeng-celeng, malam keulimong hanco baté-baté, malam keunam macet WC. Malam keutujôh hana lé ureueng Teungku kai rumoh. Tak peugah hai nyoe. Untuk malam itamong Ramadan pertama, malam phon nyoe, selamat bulan Ramadan. Mudah-mudahan berhijrah seperti orang yang dilahirkan oleh orang tua. Eh, cek. Generasi hana göt ureueng nyoe. Peue tapi logo nyoe jih Teungku han Teungku. Troh keudeh watèe ngieng Teungku ureueng adan leupah gura. Ka laju rhot seumangat. Hana can traweh malam nyoe, nyan adan. Peureuséh lagèe pabrik padi berjalan traweh. Poh 12 nyoe. Geubeudôh Teungku Imum. Meugeudong Teungku Imum ureueng tuha. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Watèe 10 rakaat Teungku ngieng jeuem ka poh 12. Icukéh ngon ni. Ha? Eh, poh 12. Keulengon pun ma poh 12. Traweh 10 hai teunggi baru. Eh, poh 12. Cukéh ngon tawak. Rana datreun. Alhamdulillah. Han geumah hai imum. Tiga dulu. Hana beutôi, hana jeulaih. Ya, nyoe pembunuhan secara massal di imum. Nyoe poh nyoe mati, dia tahu. Dipiléh meunurot nyan Teungku sabe tuha-tuha. Fadlan minallahi wa ni'mah. Itu jamaah. Wa maghfirah. Tidak ada jamaah itu. Wa maghfiratan wa rahmatan minallah. Icupi jamok lam jaroe leumah, habéh bila peugah haba. Ipeuleumah bak ngon malaria. Lam seumayang anti demam berdarah. Ibili ubit Teungku meunurot nyan tadi. Tapi meunyoe generasi nyoe nyang tapulang nanggroe tapeujaroe agama nyoe berhasil geudidik lé walek lé ureueng chik tanyoe inoe. Berhasil akibat keupedulian geutanyoe. Saling jaga, saling membutuhkan. Tajak taindak takontrol supaya agama nyoe ke depan nyan jroh. Agama nyoe akan tapulang bak jaroe awaknyan keu ukeue. 10 thon, 20 thon keu ukeue hana mustahil. Awak nyang tapulang ba bunoe na umong Teungku nyan ukuran 15 thon, na umong nyang 10 thon. Ci neubayang 20 thon teuk umong jih ka 30, 20 thon teuk hana treb Teungku. Hana treb 20 thon teuk. Teubayang nyoe thon 2000 awai ukuran cita-cita. Nyoe thon 2000 nyoe 2020 14 Honda saboh. Hana treb ka thon 2020. Tapi meunyoe nyan generasi keu ukeue, insya Allah. Jih nyang cok mi teungoh jak u meulasah, iazan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagèe nyan iazan, na ibeudôh bulèe ni. Ibeudôh berarti na bulèe mi hana pui. Awak azan lagèe nyan Teungku, imum lagèe lhèe reutôh poh lhèe malam ibalap bengkolan Teungku. Simpang Mawat cit simpang Seulamat Teungku. Allahu Akbar. Jamaah ikut kadang peugah-peugah, cukup tajam mungkin Fatihah imum nyan. Poi kureueng-kureueng 15 lheueh tarawih. Oke, yes, let's go. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamuna, tsumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahima, tsumma latarawunnaha ainal yaqin, tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Dan nyang lingon kiban seumayang tarawih bukan. Cukup mantap, 20 rakaat, ikem tiga orang demi Fatihah. Ya kan? Dibili Abi Teungku beda tanyong. Geubeudôh dong beudeh. Fadlan minallahi wa ni'mah. Makmum Teungku imum mat batameh. Wa maghfiratan wa rahmatan minallah. Mereka lé bini teungku, oh, na peue ka pancéng. Allahumma shalli ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa dhukrina wa maulana Muhammad. Ureueng tuha geuom tameh, sallallahu alaihi wasallam. Meuitu tameh na meuji teungku. Meuitu tameh meulasam. Hai. Lagèe nyan seumayang tarawih, deungoe teuh. Aha. Geubeudôh ureueng tuha teungku, tungkat bak jaroe geugeureutak teungku imum, padub teuk tarawih. 10 abu nyang ka lheueh 10, tamah. Iban tamah. Igak teuka ipuyuek-puyuek dari 20 jeuet keu lapan ilée 14 deh. Iron mantong yue tamah. Tamah ka muda keulong. Ureueng tuha jeuet keu muda. Nyoe ureueng tuha ada? Ha? Ureueng tuha ada, aneuk miet jeuet keu jeunazah. Nyang putra nyang taneuk peugah nyoe. Kon nyang taneuk peugah nyang bahwa jasa orang tua, nyang bahwa tidak dihargai. Tapi nyang taneuk peugah uroe nyoe mengangkat inspirasi terhadap generasi pemuda. Karena al-Islamu biyadil fata, wahai Nabi, agama Islam nyoe akan berjaya di tangan kaum pemuda. Nyoe nyang taneuk bicarakan. Maka peureulèe agama, peureulèe jimat lé generasi muda ke depannya. Ka. Wa naf'u lil muslimin, bi manfaat kepada ureueng Islam, bil makal, ngon wab peugah-peugah kebaikan. Yang kedua, wa naf'u lil muslimin bil jah, dengan kekuasaan. Na geuchik lam kawan nyoe? Pak geuchik. Jinoe jaroe nyoe. Meunyoe hana kukheun keudroe nyoe. Geuchik dengan kekuasaan. Uroe nyoe geupeusinggah tangan kekuasaan. Bak geuchik lam gampông. Uroe nyoe geupeusinggah tangan kekuasaan bak camat lam keucamatan. Uroe nyoe geupeusinggah tangan beusi bak bupati. Uroe nyoe geupeusinggah bak gubernur. Uroe nyoe geupeusinggah bak presiden. Uroe nyoe geupeusinggah nyang paleng rayeuk peumimpin adalah yah dalam rumoh tangga. Lakoe-lakoe droe hana pun jangak ateueh lôn. Nyan peumimpin nyang paleng rayeuk adalah yah. Keu jeuet peumimpin nyang paleng rayeuk kon presiden, sabab presiden teusuet lam kaka yah cit. Nyoe ka gata bacut. Bèk gata that peugah haba nyoe. Enteuk han teumé woe. Keu jeuet han teumé woe lôn. Minyeuk moto peunoh kuboh. Bi seudeukah lé walét. Ilôn jak keunoe kon ngon seudeukah. Lôn jak peugah amal ma'ruf nahi mungkar. Masalah seudeukah ka geubi, geubi, han geubi kupreh. Kiban, kiban, kiban tanyoe. Hai, maksudnya preh geubi nyang meunan. Jeuet lah preh. Bukan ilèe nyang meunan peugah tanyan. Tangan kekuasaan. Stempel Pak Geuchik lagot uroe nyoe. Stempel kamoe teungku han lagot. Sabab lam gampông lôn teungku. Lam gampông na teungku meu-10 droe, na meu-20 droe teungku. Na nyang teungku nyang peudong dayah, na nyang teungku nyang peudong balai pengajian, na nyang teungku nyang hana geuseumeubeuet gob, geuseumeubeuet peurumoh droe dan aneuk droe. Na nyang teungku geubeuramal keudroe. Teungku lam gampông ramé. Tapi meunyo geuchik, tok sidroe lam gampông. Stempel Pak Geuchik lagot. Stempel Pak Geuchik lagot. Pak Geuchik ék meulasah sigoe. Pumang bina warga gampông Bintang nyoe, peue nan nyoe? Sawang, hai, ka rhot Bintang nyoe. Gampông nyoe, geutanyoe malam Jumat na pengajian kaum bapak-bapak di meulasah ataupun di masjid, neujak mandum. Meunyoe hana neujak, beurarti lôn seulaku geuchik beujeulaih neudeungoe, nyoe serius kupeugah bak malam nyoe, péng BLT hana kubi. Meunyoe lagèe nyan peungumuman deungoe. Ngon kolok iplueng meulasah deungoe hai teumé cok ija. Hai kutuji ija ilèe hadir juga ya wolong. Lagot teungku. Teuma meunyo kamoe teungku peugah. Lagot-lagot cit meukeue kheun, di teungku tam-tam gob. Padahai droe geuchik galak geuchik. Meunyo geuchik ijeuet kheun lagèe nyan, ijeuet. Geudum na ureueng meunikah lam gampông bèk neuteubiet NA geuchik. Aneuk muda nyang han teubiet beuet hana teubiet NA, ka teubiet NA keudroe, ka meukawen keudroe, keu inong ngon kong. Hana teubiet. Artinya, gab jeuet bak ipuyoe tanyoe jameun. Tanyoe ureueng nyoe beujeuet sineuk demi untuk kebaikan. Igoe ipuyoe jameun. Nyoe hanjeuet cok BLT, nyoe hanjeuet bi nyoe, nyoe hanjeuet bi jéh, meunyoe hana nyoe suntik. Tak deungoe. Mi hana neuvaksin nyoe, hana bi péng BLT, hana bi nyoe, hana bi jéh. Geureudak ada kan? Duda-duda awak kheun nyan dan vaksin lempap nyan. Na duda tagai. Tapi nyang hana inoe bang tanyoe bèk teuka ya droe keu lom. Nyoe ba uroe nyoe. Bi manfaat kepada ureueng muslim nyang laén. Bil jah, dengan kekuasaan. Begitu geutanyoe bak saboh saat hana lé geupeucaya, tidak dipercayakan lagi, hana lé geutitipkan saboh amanah nyang di Allah, habéh masa. Mudah-mudahan nyang taharapkan lé geutanyoe nyang na peuranan dalam gampông nyoe beuna pahala jariah nyang selalu mengalir kepada geutanyoe. Walau 5 thon geutanyoe tapimpin gampông, tapi pahala jariah nyang itreun, nyang selalu geutanyoe tapike kepada agama, nyang selalu geutanyoe bermanfaat teunaga lam masa 5 thon nyan kepada ureueng Islam nyang laén. Geutanyoe masa jabatan ka habéh, tapi bonus pahala akan selalu mengalir. Hadirin wal hadirat, mak dan ayah sekalian yang mulia, ka. Oleh nyan, wan naf'u lil muslimin, pecahan daripada nyan, pulang geupeugah bil mal. Geutanyoe kon sidroe ureueng jeuet bi manfaat kepada ureueng Islam melalui bil makal peugah. Geutanyoe kon sidroe bil jah, hana kekuasaan, bil mal, tapi harta na geutanyoe. Bantu agama ngon harta. Bantu agama Allah ngon harta. Kalon aneuk-aneuk generasi geutanyoe nyang jak beuet teungku, nyang hana ngon neubloe Quran. Neubantu neubloe Quran neujok. Ngon harta droeneuh nyan droeneuh ka neuteumé pahala nyang paleng rayeuk. Pahala jariah ka neurumpok geutanyoe. Ibeuet ngon Quran nyan, malém ngon Quran nyan, singoh jih peubeuet gob lom ngon wab Quran nyan, ngon wab ata droeneuh sumbang ngon harta droeneuh nyan, droeneuh pahala akan mengalir selalu. Selanjutnya, watèe lheueh nyan bil badan, bil makal hana bak droeneuh bi manfaat kepada ureueng Islam, han deungoe haba droeneuh dan dikeue neupeugah pih han patéh. Óh lheueh nyan bil jah, kekuasaan pih hana droeneuh. Óh watèe lheueh nyan teungku bil mal, harta pih hana, bil badan. Bantu agama ngon badan. Bantu agama ngon teunaga. Bantu agama ngon pikiran. Jangan anda termasuk salah satu orang yang melecehkan agama. Dikala anda tidak mampu membantu dengan anggaran, anda tidak mampu membantu dengan kekuasaan, anda tidak mampu membantu dengan nasihat-nasihat, anda tidak membantu dengan badan-badan, gata bèk rôh dalam kawan ureueng-ureueng nyang peuanco agama lewat jalur dalam. Hadirin wal hadirat, ibu bapak sekalian yang berbahagia, maka nyoe kheueh momentum Muharram nyang ka geupeugöt di dayah, nyang ka geulakukan lé gurèe geutanyoe, saboh peukeurjaan nyang paleng jroh, leubeh-leubeh geupeugadôh jahé bak diri aneuk geutanyoe dan bak geutanyoe seundiri. Tanyoe sidroe peurumoh, uroe nyoe wajéb geupeubuet lé lakoe teumi. Wajéb geupeubuet uroe nyoe lé lakoe teuh ureueng chik lôn. Tapi uroe nyoe geupeubuet lé gurèe. Tanyoe sidroe peurumoh wajéb geudidik huköm cara meusuci, cara meunoe junub, cara wudhu supaya ibadat geutanyoe sah. Lakoe teulepon. Tanyoe sibagoe aneuk nyang wajéb geudidik lé ureueng chik teuh. Andai geutanyoe sidroe peurumoh mampu lakoe teuh, geukheun lé lakoe bèk kajak beuet u dayah. Geukheun lé lakoe bèk kajak beuet bak teungku, ilôn jeuet kupeubuet i rumoh keudroe ku. Hanjeuet neuteubiet droeneuh mi u luwa neujak beuet. Teutap payah neubeuet bak lakoe. Tapi uroe nyoe geukheun lé lakoe lôn hanjeuet lôn seumeubeuet, ataupun geukheun lé lakoe lôn hana lôn rumpok seumeubeuet lôn mita raseuki. Beudôh leh jak bak gurèe, beudôh leh jak u dayah jak mita ileumèe jak beuet, supaya ngat glah fardhu ain lôn, hai peurumoh lôn, kajak leh u dayah. Kacok sinyak-sinyak, kakontrol siat kaba u balè. Kasokong siat teumpat peundidikan nyan, lôn kuat mita raseuki mantong. Ka-eu buet ku watèe uroe kujak meulaôt. Ka-eu buet ku watèe uroe kujak meuglé, ka-eu buet ku watèe uroe lôn supir moto, bak binéh jalan, kubileueng jalan, kubileueng tiang listrik, kujak keunoe kujak keudéh. Kameulakèe doa meumudah raseuki lôn mangat troh kupuwoe. Jaga peurumoh lôn sigoe aneuk nyang na, nyang pat aneuk geutanyoe. Beudôh gata jak beuet, meunyoe na geuseumeubeuet lé wali ataupun lé gurèe-gurèe meusigoe minggu sigoe. Mangat lewat fardhu ain gata, ngat bèk meudesya lôn deungon gata. Dit na taneuk bayeue keupada gurèe nyang geupeugadôh bangai bak diri geutanyoe. Ci bayang sigoe. Meunyoe uroe nyoe taneuk peugah lé geutanyoe, ubeuet jasa gurèe-gurèe, ubeuet jasa teungku-teungku. Nyoe kon teungku hinoe mantong nyang taneuk peugah, karena dakwah nyoe khususnya umum. Padub taneuk bayeue keu teungku nyang geupeugadôh jahé bak aneuk geutanyoe, nyang aneuk nyoe singoh nyang gara-gara tanoh sijeungkai, maté geutanyoe yue harta warisan, han jadeh itak adoe demi tanoh warisan sijeungkai, karena wab na ileumèe geupeurunoe teungku. Dit na taneuk bayeue meuribèe titik darah, musti meunyo hana ijak beuet akan ru bak saboh lampôh. Ci peugah teungku. Dit na taneuk bayeue andaikan talôb lam kubu taéh idéh singoh. Aneuk gob troh bingkisan dan jikirém doa tiep uroe dan tiep malam. Tapi aneuk geutanyoe laloe ngon harta nyang takeubah, bahkan harta nyang tahareukat ngon ie reuôh nyang paleng haleue, geumeuninggai geutanyoe. Iweuek bacut-bacut igunakan bak teumpat nyang hareuem. Dit na keuseudihan ie mata darah nyang karu nyang na dalam uruek. Tapi uroe nyoe geupeuseulamat lé gurèe tanyoe nyang na di dayah-dayah. Dit na taneuk bayeue. Dit na taneuk bayeue, hana ngon bayeue. 10 juta taneuk bayeue teungku. Tanyoe ureueng agam 10 juta taneuk bayeue wab geupeulewat fardhu ain peurumoh geutanyoe. Ngon wab han geutot geutanyoe dalam nuraka hai aduen-aduen meutuah. Ngon wab lewat geutanyoe fardhu ain dan meudeh geutanyoe tatah tajak lam nuraka, han lewat fardhu ain peurumoh. Tapi ka geubantu lé teungku. 10 juta taneuk bayeue. 20 juta taneuk bayeue sibuleuen, hana meumada teungku, geupeulewat daripada nuraka, 100 juta. Tapi uroe nyoe cit takalon, malah jangankan taneuk bayeue 10 juta, 20 juta, 30 juta taneuk bayeue keu teungku, péng buleuen 20 ribèe, péng buleuen 10 ribèe dalam sibuleuen, lagèe tacok aneuk jok bak babah bui. Nyoe nyang peureulèe tapike. Óh watèe ka gleh bangai dalam ulèe geutanyoe, barô deuh carông. Tugaih geutanyoe uroe nyoe peuyuek bangai mantong bacut. Ka jeuet. Peuyuek bangai, ata bèk peugadôh bangai, karena ka idéh sertifikat keunan, peue peugadôh. Peuyuek mantong bacut bangai, carông beukai dong, beuék bacut, plak deuh carông. Nyang ka iteubiet antina siaran hana lé krek-krok, ka beureh. Ka beureh. Makanya, dit noe keulebihan-keulebihan na dayah bak teumpat geutanyoe, keulebihan le teungku bak teumpat tanyoe. Leubeh-leubeh kawasan tanyoe nyoe cukup cacai dayah teungku sampoe troh Samalanga hana adoe-adoe. Gurèe ka geuwoe gampông tanyoe, aneuk droe teuh, lakoe teuh, beuna dalam pendidikan. Wan naf'u lil muslimin, buet bri manfaat kepada ureueng Islam nyang laén, cukup rayeuk pahala. Hadirin wal hadirat, mak dan ayah sekalian yang mulia. Nyoe keuh momentum seubeutôi jih apa yang geutanyoe bicarakan tentang peristiwa bulan Muharram. Hampir sama juga dengan judul-judul yang lain. Nabi Allah Adam geutueng ibadat dalam buleuen 10, bak 10 Muharram. Geutueng ibadat. Karena Nabi Allah Adam pernah neupajoh, neupeugét saboh peulanggaran, neupajoh boh khuldi dalam, geuseuôt hai bèk teungoh ngigoe. Lam Muharram. Tapi ada gerta, ada tiga go. Iro, nyang peue iro ni keu lam tong peue, ya. Ha, oh iya, ilong tiga lam puji. Ha, ai. Patah roh Nabi Allah Adam geupajoh boh khuldi. Ka teuôt Malaysia. Oh, lam syeuruga. Jiôh, pane geuh that-that deungoe. Ngon soe geupajoh boh khuldi? Ngon Siti Hawa. Berarti Nabi Adam suami geupajoh, Siti Hawa istri pih juga pajoh. Geupajoh barang larangan. Sidroe nan pajoh sigaga tameunan di rumoh ngon lakoe na ata-ata hana moh saoh. Jujurlah, na peue hana? Sigaga na lah teungku. Bèk. Ka rhom pajoh, taubat. Pajan geuteurimong, bak 10 Muharram keu ukeue abi. Mulai itu malam berarti bèk piôh-piôh, bak 10 Muharram nyoe ka lewat. Trép geuteurimong, sidon keu ukeue. Ya, meunan. Bak geutanyoe hana manusia, wa ma summiyal insan, tidak dinamakan manusia kecuali salah menyalah. Geutanyoe manusia, bandum na salah. Geutanyoe manusia, wa ma summiyal qalbu illa yataqallabu, tidak dinamakan hati kecuali terbalik-balik. Itulah yang dinamakan manusia. Yang hana pernah bersalah, itulah malaikat. Yang hana pernah bersalah, malaikat. Tanyoe manusia, cit lam salah. Kamoe teungku na cit nyang salah teungku. Cuman ubit ngon rayeuk sagai. Kamoe teungku hana salah rot noe, salah rot déh. Droeneuh na cit salah, hana salah rot noe, hana salah rot déh. Tanyoe hana maksum. Tetapi yang kewajiban kepada geutanyoe adalah taubat, ibadat kepada Allah, Nabi Allah Adam neupajoh boh khuldi, neupeutreun lé Allah dalam syeuruga. Saboh-saboh saho neupeutreun. Siti Hawa saboh saho u Jeddah, Nabi Allah Adam pih neupeutreun. Oleh nyan, burung merak pih neupeutreun, Iblih pih, burung merak u laôt neutiek. Oleh nyan, Iblis pula. Begitu pula, saling na goda-menggoda sehingga terjerumus Nabi Allah Adam. Walau secara lahé Nabi Allah Adam berdosa. Arti berdosa meunoe, geutanyoe kheun Nabi Allah Adam secara lahé geupajoh nyan sebuah pelanggaran. Tetapi Allah Subhanahu wa Taala menghendaki yang lainnya. Pakon, meuhana Nabi Allah Adam keunoe geupeutreun u donya, geutanyoe ka hana neucik kan? Nah, meunan. Lat batat kayée batée. Bandum-bandum nyan asai bak Nur Muhammad, oleh nyan asai bak keujadian, bak nèk geutanyoe nyang peurtama Nabi Allah Adam. Udoa Teungku, Nabi Allah Adam geupeuampon desya ngon istighfar. Ta istighfar Nabi Allah Adam. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Nyan istighfar Nabi Allah Adam. Geutueng lé Allah istighfar Nabi Allah Adam. Bak saboh saat, Nabi Allah Adam neujak waji meurumpok lah ngon Siti Hawa keumbali di padang Arafah. Ka. Istighfar geutanyoe, "Astaghfirullahalazim." Oleh nyan, peue lom peristiwa bak 10 Muharram, teumasok Nabi Allah Musa alaihi salam. Nabi Allah Musa alaihi salam teumasok watée keujaran daripada Fir'aun. Oleh nyan Nabi Allah Musa alaihi salam teumasok neuteurimong wahyu, teumasok watée peristiwa di Bukit Tursina. Pula begitu bak 10 Muharram. Jadi, andai geutanyoe kaitkan dengan peristiwa 10 Muharram, hampir semuanya rasul berkaitan dengan bulan Muharram nyoe. Maka, meunyoe taneuk cerita, sangat banyak cerita di bulan-bulan Muharram. Putra teuma nyang geutanyoe cok mantong, setiap kejadian demi kejadian. Nabi Allah Adam watée neupeubuet saboh keusalahan neupeutreun u donya, itu artinya nèk geutanyoe Nabi Allah Adam pernah neupeubuet keusalahan. Berarti wajéb taubat. Man tanyoe Teungku na keusalahan dan taubat, taubat. Tanyoe na tafitnah gob, taubat lakée meu'ah. Lam kawan nyoe na nyang kheun-kheun keu gob peue hana? Na, nyang woe hinoe ataupun singoh, ya lakée meu'ah ju. Tanyoe na tacok ata gob, taubat. Tanyoe nyang inong-inong, na pernah han tuwoe puwoe pingan gob watée bak nujoh peue hana? Teungoh that ramé sang? Oh, hana. 10 uroe, 7 uroe, 7 malam khauri bak rumoh gob, 7 uroe, 7 boh pingan tanyoe. 14 khauri tanyoe ka jeuet buka serba 35. Na pingan bak tanyoe mandum model. Beudôh ibu PKK, teungoh lusen, dua lusen beudôh pingan. Hai tamubuet Teungku, anti péng desa nyan. Nyang meunyoe na jak pulang. Ata negara Teungku, ata gampông, ma ata gampông kon nibloe. Ata riek langét mah. Ka. Watée lé nyan geutanyoe na pernah tapeubuet keusalahan lom Teungku. Ibadat seumbahyang tinggai. Ibadat seumbahyang kureueng. Gantoe. Lé nyan geutanyoe na pernah tapeubuet keusalahan-keusalahan zina, taubat, ibadat. Ubena mandum desya mandum geupeuamphon lé Allah Subhanahu wa Taala. Seulama geutanyoe beumeunyeusal, taseusali, bék pernah lé taulang. Geutanyoe kon manusia nyang gleh, tapi geutanyoe manusia nyang beurusaha untuk peugleh droe. Ubena desya geupeuamphon mandum. Nyang han geupeuamphon desya syirik keupada Allah. Beu raya desya. Eh, geutueng Teungku. Lôn pernah kucok ata gob Teungku. Pulang, geutueng taubat. Lôn pernah lôn kupat gob Teungku. Lakée meu'ah, geutueng taubat. Lôn pernah Teungku lôn kheun keu gob. Lôn pernah lôn cok ata gob. Ubena desya nyang pernah tapeubuet Teungku, mandum geutueng taubat di Allah. Nyang han geutueng saboh, toh, syirik keupada Allah. Peutuntut taubat, hai tem taubat, geuyue koh takue dalam huköm. Ureuëng murtad ngon kafé asli leubeh rayeuk desya ureuëng murtad nyang awai Islam dudoe geuteubiet lam Islam keutimbang daripada kafé asli dalam huköm. Ureuëng murtad dalam Islam ngon kafé asli. Gampông tanyoe meusi hinoe daerah Jeunieb nyoe na kafé. Na Cina. Nyai Cina nyan hana wajéb seumanoe, hana wajéb peugafan, hana wajéb seumayang bak huköm geutanyoe. Tapi jih wajéb tanoh. Ureuëng murtad, sidroe ureuëng Islam, akhirnya geutamong dalam kafé. Gobnyan geupeunan murtad. Ureuëng murtad hana wajéb seumanoe, hana wajéb peugafan, hana wajéb seumayang, hana wajéb tanoh. Geuyue koh-koh ubé-bé noe, geuyue jok keu binatang buas. Sikalon lam kitab Tuhfatur Raghibin geupeugah. Geuyue koh-koh, geuyue jok keu binatang buas. Sama dengan putra inong geunak peulahé hukôm. Sangat keji daging dan nyawa orang murtad. Sangat keji. Seolah-olah anco langét, anco bumoe. Pakon geukoh takue ureuëng nyang murtad? Sangat berbahaya. Pakon berbahaya? Karena akan dibuka rahasia Islam bak kafé. Hadirin wal hadirat yang terhormat, maka ubena desya mandum geupeuamphon, nyang han geupeuamphon syirik kepada Allah. Dengan syarat taubat, menyesal, meujanji keubiet-keubiet bék lé ulang. Taseusal droe, wahé rakan, terhadap desya-desya nyang ka lheueh tapeubuet. Jinoe taubat beusigra, Tuhan pasti geuteurimong. Segala taubat hamba, seulama tameungaku han taulang lé. Beurtaubatlah, beurtaubatlah, meunyoe ka tameudesya, Tuhan pasti neuteurimong segala taubat hamba. Seurayeuk gunong nyang manyang, seuluwah laôt meugeulumbang, namun Tuhan neuteurimong segala taubat hamba. Walau meulabô ngon zina, hanyut deungon glah wiski, tenggelam di meja judi, asai bék meusyarikat nyan. Beurtaubatlah, beurtaubatlah, meunyoe ka tameudesya, Tuhan pasti neuteurimong segala taubat hamba. Taubat Allah pasti neuteurimong. Perjalanan hijrah nyoe buleuen Muharram berhijrah tujuan. Hijrah daripada kejahatan kepada kebaikan. Uroe nyoe geutanyoe tanpa terasa secara hakikatnya pula lagi berhijrah. Mulai daripada geutanyoe taudeb, taudeb peuet boh alam. Yang pertama alam dar, alam kandungan ureuëng syik. Alam kandungan ureuëng syik geutanyoe nyan alam dar, alam hijrah geutanyoe. 9 buleuen geutanyoe dalam kandungan, geupeulahé geutanyoe di Allah daripada ruweueng nyang paleng seumpit lam rahim ureuëng syik. Ho geupeulahé, geupeuhijrah bak alam nyang keudua, yaitu alam donya. Uroe nyoe geutanyoe alam donya, geutanyoe akan tatamong dua boh alam teuk nyang paleng rayeuk. Alam makbarah, alam maté, alam kubu. Lam kubu sigohlom kiamat meuribée, meureutoh, meujuta thon hinan nyang akan taduek. Selanjutnya geutanyoe akan berhijrah kembali ke alam mahsyar. Coba bayangkan geutanyoe baru na posisi pada alam nyang keudua. Geutanyoe secara hakiki, hakikatnya sedang berhijrah pula. Maka momentum Muharram ini bila geutanyoe kaitkan sangat luas pengertiannya. Uroe nyoe geutanyoe berhijrah dalam perjalanan udeb. Sukreut mawöt geutanyoe Teungku, saboh hal nyang luar biasa geutanyoe harus berhati-hati. Dikala geutanyoe keuneuk sukreut mawöt meuninggai, nyan hinan Iblih wara-wiri nyang irayu geutanyoe luar biasa. Nyang geutanyoe posisi bak watée nyan grah bagaikan tajieb ie laôt, tajieb ie krueng, tajieb ie mon, ie dalam mon Teungku. Ukuran grah geupeugét di Allah tidak memuaskan. Begitu geutanyoe membutuhkan ie sang-sang, jangankan saboh glah, saboh titet mantong sangat berharga. Tapi bak watée nyan wara-wiri geupeugah Iblih, ijak iba ie dalam glah. Dipeurupa droe Iblih geupeugah lam kitab, Iblih bisa menjelma menjadi tujoh macam jeuet ipeurupa droe geupeugah. Iblih bak watée nyan jeuet ipeurupa droe bermacam-macam. Ipeurupa droe sidroe gurée kadang-kadang. Wahai murit lôn nyang mulia dan nyang terhormat, sekian tahun lamanya gata tajak abdi, tajak beuet bak lôn. Gata ka nyoe gurée teukeulong ditangieng lé geutanyoe seolah-olah nyan. Padahai nyan Iblih. Meunyoe meunan lôn nak peugah bak gata, giliran bak uroe nyoe lôn nyang dapat bantu gata. Takheun keuh Allah dua, Muhammad sulet, na lôn bi ié keupada gata. Meukureueng-kureueng awas keuimanan geutanyoe prak aroh mukheun Teungku, naudzubillahi min dzalik. Jibanteng lah Teungku, meukhak-khak ikém, maka wajah yang sebenarnya akan nampak. Celaka, celaka kehidupan tanyoe. Dan Iblih jih keurupa droe mak teuh. Ureuëng syiek geutanyoe, bunda geutanyoe. Tantang ureuëng syiek geutanyoe, ureuëng inong geujak geumat bak ulée geutanyoe. Alah aneuk meutuwah, 9 buleuen kukandong keu lôn na dalam kandongan. Reuôh reuah. Watée lheueh lahé u donya, watée sijuek kupeulimbot, watée ugoe kuseumanoe, lôn ba bak rumoh sakét lôn jaga, bajée keu kah kubloe keudroe kupeutheun. Kupeutroe kah jeuet deuk droe deumi untuk kah mangat saban ngon aneuk-aneuk nyang laén udeb lam donya. Kah nyang bék sakét, kah gak bék teuhina. Kah pahlawan lôn dalam donya, saboh gampông kah jihujat akibat keusalahan lôn mantong kugusok ulée kah aneuk meutuwah watée teungeut aneuk meutuwah. Saba aneuk meutuwah. Nyoe keuh lôn mak kah aneuk meutuwah. Uroe nyoe keuneuk bantu kah terakhir nyoe pat ié aneuk meutuwah, kheun Allah dua Muhammad sulet. Kram aroh mukheun Teungku menjelma sebagai iblis. Ha, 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 ha. Berhasil. Maka reun-mareun sukreut mawöt nyoe, melainkan dengan keimanan, hana soe selain daripada keimanan dan amal yang pernah geutanyoe peubuet. Nyoe adalah bahaya yang paling rayeuk dalam geutanyoe tatinggai donya. Taéh geutanyoe dalam kubu, taéh geutanyoe dalam uruek. Hideh peue nyang akan tatanom ka mulai ikot. Peue nyang akan tapeubuet masa dalam donya ka mulai rasa. Tapeubuet buet göt, maka pahala akan mengalir. Tapeubuet buet brok, maka keujahatan akan geutanyoe rasakan. Bak saboh saát geuyue sangkakala lé malaikat. Mata uroe nyang bak saát jinoe datangnya kiamat. Uroe nyoe mata uroe 156 juta kilometer ateueh ulée teuh. Mata uroe uroe nyoe 156 juta kilometer ateueh ulée teuh meunurot peuneliti. Coba bayangkan, mata uroe uroe nyoe meunyoe duek dari uroe bunoe ataupun padub uroe nyang ka u likot. Bak jalan aspal nyang tajak hinan Teungku, meunyoe hana tasôk silop Teungku han ék tajak. Coba geutanyoe bayangkan, apabila datangnya kiamat tiba, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha, wa akhrajatil ardu asqalaha, wa qalal insanu ma laha." Apabila langét ngon bumoe nyoe digoncangkan dengan goncangan yang paling dahsyat, "Wa akhrajatil ardu asqalaha," bumoe-bumoe nyoe akan mengeluarkan alat-alat beban lahar-laharnya. "Wa qalal insanu ma laha." Ditanyong lé manusia, peue uroe nyang akan teujadi uroe nyoe. Maka kabarkan kepada kami apa yang terjadi. Datangnya kiamat. Mata uroe uroe nyoe nyang 156 juta kilometer geugulong, geutarék, geusampôh deungon ujong ôk. Coba geutanyoe bayangkan. Geusampôh deungon ujong ôk. Nyang watée meusampôh geutanyoe deungon ujong ôk bak watée nyan Teungku, lam padang mahsyar nyang akan tajak meuribée-ribée thon nyang luar biasa haru-hara. Lam donya hai tajak ngon tapak, di akhirat bék cuba beuhe-beuhe droe. Hadirin wal hadirat yang terhormat, ho lom tajak Teungku, hijrah lom geutanyoe keumbali Teungku. Ho tahijrah Teungku, geujak hana habéh-habéh hijrah geutanyoe Teungku. Tahijrah dari titi siratal mustaqim. Titi siratal mustaqim nyang geupeuduek di ateueh babah neuraka jahannam. Wa huwa ala siratu matni jahannam. Nyang geupeuduek di ateueh babah neuraka jahannam titi nyang haloh jih siôn ôk geuplah tujoh ibarat leubeh lom haloh titi siratal mustaqim nyang tajam lagée tajam peudeueng teukeudi-keudi gaki teusyab tuh. Nyang seupôt lagée seupôt teungoh malam, nyang licén nyang luar biasa licén, nyang jeuet jak tok ngon amalan. Nyang 1000 thon taék, 1000 thon tajak tupat, 1000 thon tatreun lam jurang, lheueh nyan barô troh bak saboh padang. Hinan kheueh barô geuseumanoe di dumpu sigala macam meunyoe lewat titi siratal mustaqim. Barô udkhuluha bisalamin aminin, masuklah kamu ke dalam surgaku yang aman, kheun Allah. Uroe nyoe peurjalanan hijrah geutanyoe gohlom habéh. Cuba bayangkan, taék titi nyang seupôt lagée seupôt teungoh malam gelap gulita nyang tanpa lampu dan bayangan. Ukuran rayeuk, ukuran siôn ôk, geuplah tujoh, nyan geuibarat ka paleng haloh. Ukuran tajam lagée tajam peudeueng. Nyang taék 1000 thon, nyang tajak tupat 1000 thon, nyang tatreun deungon gurée 1000 thon. Dalam 3000 thon peurjalanan, nyang geupeugöt gardu tujoh boh pos lé malaikat geupareksa luar biasa keutat. Bila saboh pos peurtanyaan han jeuet tajaweueb, langsong tergelincir dalam neuraka, hana lé peurtanyaan bak pos nyang keudua. Pos nyang peurtama geupareksa teuntang iman. Pos nyang peurtama geupareksa teuntang iman. Pos nyang peurtama geupareksa teuntang amal iman. Sifeuet 20, sifeuet 50. Maka mulia that gurée hinoe geupeulomba teungku iktikeuet 50, ngat lewat bak titi aneuk singoh. Ngat lewat bak titi, ngat seulamat tamong lam syeuruga. Nyang keudua geupareksa adalah seumbahyang. Na peurunoe seumayang inoe dayah peue hana? Geupeulewat titi nyan teungku. Ngat sah amal ibadah, ngat lewat titi ngat jeuet tajak lam syeuruga. Seumbahyang. Kupeungeut teungku malaikat. Ngon jak droe laju bawa nyak peungeut. Kiban taneuk peungeut. Seumbahyang geupareksa. Kuseumayang-seumayang laju teungku hana kuat beuet. La tasihhul ibadatu illa bi ma'rifatil ma'bud. Seumbahyang han sah apabila hana tatu'oh dan hana taturi ureuëng nyang taseumbah. Bukan. Nyoe di noe ramé geutanyoe uroe nyoe. Nyoe keubiet woe dong, hana bupu, tinggai beuduek droe dong. Nyoe ilong dakwah peureuséh teungku. Lagée jih teungku. Lagée ureuëng meujeuet. Lagée ureuëng meujeuet. Dakwah lagée ureuëng meujeuet. Watée ceumeu'uet kôb jai, watée tatiek ka peuet neuk roh. Aneuk abiet-abiet pula roh. Nyoe bela pikiran nanti. Belum aneuk abiet-abiet, tampilan lah. Bukan. Di noe lam beungéh lam, baru dengan sidroe. Ka. Nyoe, teupareksa seumayang. Tuh sidroe ureuëng lôn teungku hana payah jak beuet, hana payah, hana payah ngon walid, ngon gurée, rata dayah hana payah jak beuet. Dak na beuet seumeujid hana payah jak. Beujeuet, lôn bloe tuntunan salat leungkap saboh, lôn peurunoe haji rumoh, bagaih geuteurimong seumayang lôn. Ha, mubuet ju. Sabab droe na buan deungon teurimong keu Tuhan. Dia pun hana meugurée geutulak, mardud tertolak. Jadi tarik tambang gampang. Ha. Kah, kah, kah. Oh, ha, ya, ini, ini. Halo? Dah mak aku. Kah, yang seumayang penting. Maka teungku, di na penting seumayang. Ukuran geutanyoe jinoe seumayang teungku, meunyoe ta-acak-acak, geugalak-galak, ilée keu pura-pura. Nyoe daleh di malam nyoe, nyoe peugah haba dayah. Jadi keudeh hana paih, nanti geupeupah lé wali keumbali. Baik lôn peugah haba keu kamoe, galak lôn, keudeh salah, nanti na ureuëng peuteupat. Ka. Seumayang rukon 13. Rukon 13 geubagi lhée. Watée rukon 13 geubagi lhée, ka seb rukon deungon syarat amal ibadah geutueng lé Allah. Tapi bila tertolak nyoe geutueng lé Allah. Nyang peurtama rukon 13 geubagi lhée, nyang peurtama rukon qalbi. Tueng dua droe meudang keu syarat, teuk piôh droe, teuk isi jih teuma. Rukon qalbi. Oleh nyan lam rukon 13 na geubagi lhée, salah satunya rukon qauli. Oleh nyan na rukon fi'li. Coba bayangkan. Rukon qalbi, niet. Niet paiduek lam até. Cinta tiga, soe nyang jeuet jaweueb, lôn bi hadiah sijuta, potong pajak 100%. Hah? Le pajak, ngon hadiah. Memang nanggroe-nanggroe pajak, tanyoe, geulong bloe moto, hana kubaba di thon, dilakée di pajak. Ka. Rukon qalbi, ngon peue taklok. Di ka até teuma, kalau kupeugah até bunoe. Niet dalam até, soe nyang jaweueb bi hadiah, dang-dang neujaweueb jeuet ilée. Rukon qalbi taklok ngon ilmu. Keu jeuet taklok ngon ilmu, nyoe taacak-acak ilée sigoe rôn. Meunyoe taneuk peugah lôn hana payah lé beuet teungku. Lôn hana payah lé jak meurunoe. Uroe nyoe taboh ukuran keudroe teuh, dum geutanyoe nyang kana hinoe dayah dinoe keumampuan. Rukon qalbi, rukon seumayang adalah niat. Niat nyan taklok ngon ilmu. Nyang teupeue niet geutanyoe itamong kasat ta'rad ngon ta'yin adalah Allah. Ureuëng sampéng hana geuteupeue tanyoe salah taniet. Maka andai kata hana itamong dalam kasat ta'rad ta'yin dalam niet geutanyoe, maka mardud, tertolak niat. Tertolak niat, seumayang hana jeuet keu buet. Ka ilée. Oleh nyan na rukon qauli. Rukon qauli takbiratul ihram nyang peurtama. Oleh nyan Fatihah. Oleh nyan tahiyat, seulaweuet, keudeh sampai saleuem nyang peurtama. nyan hanjeuet gantoe ngon sujud sahwi. Meunyoe tinggai hanjeuet gantoe ngon sujud sahwi, wajéb bina rukun qauli. Fatihah, Fatihah cukup payah teungku. Cukup le bateue seumayang ureuëng dalam Fatihah. La ilaha illallah. Lam Fatihah tujoh huruf hana, bék roh takheun beutapeue siblah, supaya sah Fatihah gata. La ilaha illallah. Tasydid peuet blah disinan na, hanjeuet kureueng, hanjeuet meutamah. Hinan jeulaih meuubah makna, tujoh ayat dalam Fatihah. Roh bismillah bak awai mula, salimong nam huruf disinan, takheun beupah bék meutuka. Oh nan mantong uroe nyoe teungku. Tingkat Fatihah mantong. Tujoh boh huruf lam Fatihah hana roh. Nyoe butuh iéleumé teungku. Huruf sa lhée boh titik hana roh lam Fatihah. Meunyoe hana iéleumé hana teuabeuet, roh sa lhée boh titik. Hana meukheun teungku, watée takheun roh. Bismillah. Na nyang ureuëng uroe nyoe geuseumayang, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, siratal ladzina an'amta 'alaihim." Cukup le ureuëng teungku nyang salah bacaan. Rot Fatihah. Watée Fatihah ka salah teungku, batalat salatuhu, bateue lah seumayang. Watée ka reuloh Fatihah, bateue seumayang. Coba bayangkan. Hana teungku baca tanyan. Hana tameungaku kon hana. Nyoe tameungaku le. Meunyoe lheueh seumayang, teungoh seumayang, tacok kawat kabel data, tapasoe lam punggong sikrek, taculok lam laptop, iteubiet laju. Salah. Biet lom. Oleh nyan huruf nyang hana roh lam Fatihah jim. Jim hana roh lam Fatihah. Tapeuroh jim lam Fatihah ngon wab hana teuabeuet. Beuduek hék taseumayang teungku, putôh aneuk musabah tameuratéb, itibak that bak punggong, maté lam jim geupeusoe, lam jahim geuculok. Nyang keujeuet ureuëng seumayang na lam neuraka teungoh teungku. Ureuëng seumayang hana iéleumé. Lam jahim. Na nyang beuet, tapi jeuet hai tem teungku, geukira keu ureuëng beuet. Salah teungku, beusalah hai keudeh asai teungoh nyang beuet. Sampai maté teungku teuabeuet. Maté bék lé neujak, teungku geuplueng ulée, peubuet boncong-boncong meunan. Nyang beuet ju, meuninggai lam posisi tabeuet, meurumpok pahala syahid. Meuninggai lam posisi tabeuet, hana jeuet bék keudeh teungku. Tapi meuteumé pahala ureuëng beuet. Ibadah geutueng lé Allah Taala. Hana roh jim, karena na iéleumé. Jannah, syurganya Allah menunggu. Jim geubalah ngon jim deungon lé Allah. Oleh nyan huruf kha, kha hana roh lam Fatihah. Bila tapeuroh huruf kha dalam Fatihah, hana roh ha dalam baca Fatihah. Alhamdulillah, alhamdulillah roh. Ngon wab hana iéleumé, hom meukat rabok-rabok, aju hinan keudroe tameurunoe han tatem. Dakwah-dakwah lagée nyoe, pengajian-pengajian umum pih hana tem jak, kadang jeuet tawoe pajan lam galak. Nyoe jak beuet meudeh enteuk hana mangat tawoe barang galak, tapi han tem peuramé. Hai tem meutamah iéleumé, huruf kha roh, seumayang geutanyoe na, ibadat geutanyoe na, haji geutanyoe na, seudeukah na, singoh geupaket geupeuduek. Bina amal geutanyoe nyang tapeubuet, geupeuduek padub boh kontainer raya idéh bak sagoe. Singoh tatuntut, "Ya Allah, seumayang lôn na, ya Allah." Ho. Pat seumayang kah bak sagoe bukan? Ya Allah, nyan kon seumayang lôn. Nyoe nyang meutuléh khusrin nyan, nyan keuh nyan seumayang nyang ka paket-paket kha masa lam donya han ka tem jak beuet lam Fatihah. Jih keuh jih kha, makna kha khusrin, keurugian. Di dalam nyan amal ibadah kah nyang rugoe mandum. Cok geucok geurhom bak muka. Oleh nyan pula huruf nyang hana roh dalam Fatihah, teumasok huruf zo. Zo hana roh lam Fatihah. Jika tabaca siratal lazi, meudeugon menjadi zo siratal lazi. Oleh nyan huruf syin hana roh dalam Fatihah. Oleh nyan Allah hana roh lam Fatihah. Cukup le dum bacaan-bacaan ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nyan la roh baca nyan. Ba Allah, la nyan hana roh lam Fatihah. Tapi sad, dhad, dhad nyang na roh lam Fatihah. Coba bayangkan dulu. Oleh nyan amin nyang bak ujong nyang tabaca Fatihah lom. Walaupun nyan sunat. Amin. Roh tabaca amin. Geubri pahala peuet droe para nabi keu ureuëng nyang ibadah dan seumayang nyan. Dah peuet droe pahala para nabi, geubri pahala Nabi Allah Adam watée geuibadat nyang geutueng taubat bak 10 Muharram. Di na geutaubat Nabi Allah Adam bak geupuasa. Oleh nyan mim, Geubri pahala peujuangan Nabi tanyoe Nabi Muhammad. Óh lheueh nyan ya, geubri pahala Nabi Allah Yahya dalam keusabaran, ikoh takue lé musoh, itheun ember, itheun darah. Óh lheueh nyan nun, geubri pahala Nabi Allah Nuh. Nabi Allah Nuh lhèe goe ipoh lé musoh, dua goe nyang pansan-pansan, bak keulhèe goe barô hana lé Nabi Allah Nuh geuba agama, geuduek i rumoh teungku. Geukirém lé Allah keupada malaikat, bak malaikat Jibril, nyang bahwa geuyue pula aneuk bak kayèe untuk peugöt bahtera, untuk geuneuk bi angén topan. Sehingga Nabi Allah Nuh lheueh geupeugöt bahtera mandum-mandum bak watèe nyan, neuék lah ubena peungikot-peungikot, beurlayarlah Nabi Allah Nuh. Tepatnya bak 10 Muharram, peurahô Nabi Allah Nuh geuseulamatkan beurlaboh di bukét, bak watèe nyan geupeuseulamat di Allah pula bak 10 Muharram. Mudah-mudahan nyan barô tingkat tabicarakan lé geutanyoe teuntang persoalan Fatihah, barô saboh dua tapeuleuh teuntang mengenai masalah Fatihah, uroe nyoe le mantong teutinggai. Tasydid dalam Fatihah 14 boh. Hanjeuet tinggai, meunyoe tinggai laju reuloh Fatihah, batala salatuhu, bateue laju seumayang. Óh lheueh nyan huruf dalam Fatihah 156 boh mandum. Soe keumeuk bileueng melainkan ngon ileumèe, ngon tajak beuet, walaupun gohlom jeuet tabileueng, tapi amal ibadah geutanyoe geutueng lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tanpa terasa, ka na sijeuem siteungoh ulôn tuan, mari sikrek dua. Apa yang ulôn tuan sampaikan, bila yang ulôn tuan sampaikan nyoe cocok dan sesuai, mari sama-sama geutanyoe amalkan, menjadi amal tambah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan jeuet geupangkai geutanyoe, geupangkai taudép lam donya, dan untuk tawoe dan menuju menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila yang ulôn tuan sampaikan nyoe cocok, mari sama-sama geutanyoe amalkan. Bila yang ulôn tuan sampaikan nyoe kurang jelas dan kurang terarah, mari gurèe kupah keulayi bak gurèe geutanyoe, yaitu Walid. Walid ngon ulôn tuan watèe lôn duek bunoe lôn kalon, kamoe cit hampir tadi-tadi sangomong bak ulôn tuan kalon, meunyoe geukheun lam bahasa Indonesia, kamoe adalah selayar silayeue. Mungken ileumèe leubeh bak Walid, maka ulôn tuan jak, lôn jak tueng beureukat bak gurèe droeneuh keunoe. Sigohlom neubeuet punggong nyang 50 kilo, mari tabeuet jaroe nyang 56 saja. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا عزيز يا غفار يا رزاق يا فتاح يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neuseulamat iman kamoe, Islam kamoe, tauhid kamoe, makrifah kamoe, bandum-bandum, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi Allah beugöt akhlak kamoe, peurangui kamoe, beudé peukeuti kamoe, beulagèe akhlak budi peukeuti peurangui Rasulullah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi Allah beujeuet ubak kamoe peunyakét hasut manghasut, dengki meundengki, khianat mengkhianat, namimah, ghaibah, lalat mirah, bandum-bandum, wa ya Rabbana. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi ya Allah beumudah rezeki kamoe, rezeki nyang haleue bandum-bandum, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi Allah beujeuet teumpat nyoe teumpat nyang beureukat, teumpat nyang keuramat, teumpat nyang jeuet keu peunawa, ya Allah. Teumpat nyang melahirkan bibit-bibit alim ulama, wa ya Rabbana. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi ya Allah neupeuampon desya kamoe, neupeuampon desya dua ureueng chik kamoe nyang ka lheueh geudidik kamoe dari ubit sampoe án dewasa. Bila hana lé ureueng chik kamoe, ya Allah, ka di dalam kubu, lampu neupeuhôh beupeungoh sampoe án kiamat donya. Bila mantong ureueng chik kamoe, ya Allah, di dalam donya, neupeumudah rezeki, beurôh dalam taat, beurôh dalam ibadat, watèe sukrat mawöt beurôh malam Jumat, beurôh geuseubut kalimah la ilaha illallah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuampon desya kamoe, neupeuampon desya gurèe kamoe nyang ka lheueh geubi ileumèe keu kamoe dumna. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, deungon beureukat acara kamoe malam nyoe, neupeutrok pahala keu panghulée Rasulullah, ahli keuluwarga, sahabat Nabi, aulia Allah, ureuëng syahid, ureuëng syik kamoe ngon kamoe, keurabat kamoe, kaum muslimin, kaum muslimat, bandum-bandum, wa ya Rabbana. Wa sallallahu wa sallam ala Nabi Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا ربي صل عليه وسلم.